Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Alliance Air na Silchar Imphal direct flight haophok luihaira. Manipur wui Dhanamanjuri University bifurcation state sorkarna mayāmihaira. Leikhayang athor aja The Tangkhul Express wui pao Ikuiru L Shimray ina pāmidalei, paobing meisā eina nganāngarumsa. North East wui air connectivity mathāmei ngasakda, Alliance Air na Silchar Imphal direct flight service haophok luihaira. Service chi mazatmada zingkum 11 kahai kasāna. Silchar Imphal route chi UDAN, Ude Desh ke Aam Nagrik wui azingli subsidized rate eina zatmiki kachina. Silchar eina Imphal ngaruikhavai Alliance Air flight chi thang kachida zatra da hānga. Flight china Mizoram wui capital Aizawl eina Nagaland wui Dimapur la makānda zimiksho kaikhathang state khani chilila phonda ngaruikhuipaira. Silchar Imphal Alliance Air flight wui seating capacity mi 7 tongpaiya. Flight chi eina Silchar Imphal khavā minute 45 zanga. Kasāngkhawui thili flight chi zatkhare sāda achahon sothang passengers 30 Silchar wui eina tongunga. Alliance Air Aviation wui station manager Misala Narsingh Rao na kahāng, kasāngkha ningchāngra kahai ungkashok hi Prime Minister Narendra Modi kala Union Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia ani khaniwui ningrin mangā eina kashokna. Ridala Air India, Kingfisher Airlines kala Jet Airways na Silchar eina Imphal wui flights operate sāphok haira kasāna, kha mapongrarthuwa. Yaruina kasāngkha pora kahai state sorkarna mayāmida, Dhanamanjuri University, ara Directorate of University and Higher Education wui eina ngateishok haora. University chiwui bifurcation mayāmida non-teaching kala teaching staff bing ning tari haora. University chiwui post 6 DMU wui constituent colleges phangāwui azingli khaleina. DMU wui colleges phangā chiya, DM College of Science, Arts, Commerce, GB Women's College kala LMS Law College. Manipur Commissioner of Higher and Technical Education, H Gyan Prakash na tarik 5 thang order kashok athishurda Directorate of University and Higher Education Manipur wui azingli Assistant eina Associate Professors 362 wui bifurcation la State Cabinet na mayāmihaira. Chiwui athishurda chishutmebing chi Dhanamanjuri University li transfer sāpai haoki kachina. DMU li transfer sākhavā teaching kala non-teaching staff bingwui salary kala personal entitlements wui fund University and Higher Education Director na grant-in-aid azingli mikapai mihaora da hānga. Chiwui athishurda Directorate of University and Higher Education li salary and entitlement wui budget khamila suida haora da hānga. Langtangli khalei Ukhrul FC Home Turf Ground aya Airport Authority of India na inspection kahaira. Turf chi Manipur wui Director Ramesh Sinha na thānda vāyangsangmihaira. Ukhrul FC Home Turf chi Airport Authority of India wui Corporate Social Responsibility, CSR azingli semkhamina. Turf inspection chili under 12 wui friendly match, Ukhrul FC Academy eina Khelo India Ukhrul Centre na ngareomiya. Angarān angayei chili Ukhrul FC wui ambassador sāmida khalei Lashiyo Solimla Jajo la vāzangda ali Ukhrul FC na pheisā pangran sāmiya. Pheisā chi Solim Jajo na 13 World Bodybuilding and Physique Sports Championship li vākida khalei chili kakatomwui zakmai sāda khamina. 13 World Bodybuilding and Physique Sports Championship chi rākhara khayon December tarik 6 thang Thailand Phuket li makhokmiki kachina. Ukhrul FC hi 2010 li semkhuilaga Ukhrul FC Academy hi 2018 kum kashona. Ukhrul FC Academy li ajakum mi 66 li train sāmida khaleina. Ukhrul FC wui coach hi aruirui Reisangmi Vashum eina Godwin Phazang na sāmida leiya. Chief Minister Conrad K Sangma kala awui Council Ministers bing resign sākhavai Meghalaya Congress na demand sāhaira. State wui richumnaobing matailak eina Assam tharipamli panda khaleibingli ngākmiki kachi sorkar rākhavai CM Conrad Longna resign sāranu da State Congress na poya. Achahon thang West Jaintia Hill District Mukroh Village li naomei kapda Meghalaya wui ramnao phangā thisang kahaiwui vang condolence kala candlelight vigil kazip Congress Bhavan li khuikāya. Otshot chi Assam Police, Forest Guard kala Meghalaya tharipam chiwui ramnaobing nganang khangarokli kashokna. Otshot chiwui eina Meghalaya wui mi phangā, Assam wui Forest Guard akha da mi tharuk thikahaina. Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC Working President Sinkhein N Sailam na kahāng, Chief Minister eina awui ministers bingna responsibility khuida resign sārana. Angaret chiwui vang President's Rule mahai ngayaomana kala election kachāng khani kathum mang vātda Election Commission of India wui kachishat honra da party china hānga. All Tribal Students Union Manipur na kakapik tui ngayao ngasakda leida World Meitei Council, WMC na phenhaira. Prime Minister Narendra Modi li memorandum misangda WMC na kahāng ATSUM na kakahai otsak sārāhaira kala kakapik ngayaomida Union Ministers li misrepresent sālaga Meitei ST status kapo chi khanguina da chitheiya da WMC na hānga. Meiteibing hi Naganaobing eina ngasoda Manipur wui mipok Aboriginal yurna da WMC china PM li hāngvāya. Meitei hi salai taret da shang shinina kasem miyurna, kha Meiteinaobingna 18th century li Hinduism shurphokda Aryan eina zatkahaina da WMC na hānga. Chiwui vang mang eina Meiteibingli Scheduled Tribe eina machingla General eina zatkahaina da WMC na hānga. Kala awo ayi ngarā chinala Aryan miyurna kachili khayākhuida Naganaobing thāda Aboriginal na kachi machizu shoklākthu kachina da Meitei Long china hānga. Meiteinaobing Manipur wui ngalei akhum chikomangli pankhangasak chi mashun masāmana da WMC na hānga. Lokur Commission na mikahai criteria saikora fulfill sāya da Meiteina ST list li zangrana kachi mashun poda khaleina da Council china hānga. ST category li mazangran Chin Kuki groups katnala ATSUM wui ming eina Meiteiwui ST demand li hapda lei da WMC wui memorandum chili hāngsanga. World Meitei Council china kahāng, Burma, Myanmar wui eina kharā Chin Kuki naobingli Manipur sorkarna refugee settlement policy azingli humanitarian consideration eina pangphok khangasakna, kha Chin Kukibingna hili rāpamlaga Zalengam hoda independent homeland semshok khavai sāhaowa da World Meitei Council china hānga. India wui Scheduled Tribes bing hiva Aboriginal inhabitants mipokbingli kahāngna da migrants eina migrants bingwui naongarābing kalikha eina tangda India wui Scheduled Tribes mawonpaimana da WMC na hānga. Chin Kuki naobingli ST category li zangkhangasak chingwui haira da Prime Minister na yangsangmi khavai pohaira. Kachangkhat indigenous mibing mangli Scheduled Tribes li zangngasaklu da pohaira. Naga yurwui vang seihā kasā yarui kazip Viewland Baptist Church Phungreitangli rungmikida leidalei. Kazip chi Khayon tarik 7 wui eina haophoklaga 10 eina tangra jiya. Ithum Proholi mai ngareiungluishitsa kaji tuikui azingli tarik 7 thang welcome service li VBC Phungreitang Pastor Reverend Mayonsing Ngalungna matuimira. Somdal Baptist Church Pastor Reverend Abing Khamrangna khamathukwui otsin singmira. Naga yurwui vang seihā kasā kazip chi tarik 8 eina 9 thang ngathor ngashun session kathum rip kala ngayā khokharum ngarān ngayei leidalei. Naga yurwui vang seihā kasā kazip chili Somdal Baptist Church Pastor Reverend Abing Khamrang, Nungpi Baptist Church Pastor Reverend K Vario, Sihai Khullen Baptist Church Pastor Reverend Victor Kamkara, kala WDR Chaplain Ngathingmi Zimik athumna matuimi sāda zangdalei. Kala Ruphei Wungnao Chairman Somi Kasomwo, TBCA Executive Secretary Reverend Dr. Mathotmi Vasha, TNBC Finance Secretary Ramthar Kasomoshi, UBC Ukhrulwui Pastor Reverend Remember Rimai, STNBA Youth Secretary Reverend Reisangmi Shinglai, Retired Steering Executive Member Major General RVS Shanngam, KMS Thanchok, TBCA Mission Secretary Reverend Theophilus Zimik, GPRN WVW Kilonser Shimreingam A Shishak, Tangkhul Naga Wungnao Long President SA Ramnganing, Chingai Baptist Church Pastor Reverend Dr. M Ninghor, NTNBA Executive Secretary Reverend HA Damreingam, Retired Steering Executive Member Major General RS Chinaoyo, Somdal Headman RVS Phungnang, VBC Phungreitang Associate Pastor Reverend RS Robert athumla kasatsangmibing sāda angarān angayei chili zangdalei. Viewland Baptist Church Phungreitangli rungmikida khalei Naga yurwui vang seihā kasā yarui kazip chiwui kapi kapam kachichāshi church group na ngaranra, choir seat VBC Phungreitangna khuimira, fasting li rākazang saikorawui vang ngazin phazat ngaranmira. Tarik 7wui eina 9 eina tangda ngazin phazat pung 4li rā kala prayer cell group bingna kachichā church wui yaokahomwui sokhami khuilaga rāzangmiserranu da makhokmena kachitheimisoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Alliance Air na Silchar Imphal direct flight haophokluihaira. Manipur wui Dhanamanjuri University bifurcation state sorkarna mayāmihaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.